Oh, twere, twere, my people, my people, I don come again with another story. I don come again with another matter. Hey, hey. Hey, my people, Yul Edochie, eh? This time, Yul Edochie don enter one chance. This time, Yul Edochie don enter igbese. This time, Yul Edochie don enter, like, they say, this life, if something wan kpai man, e go first deaf that man one ear. When e don deaf that man one ear, the remaining ear, e go come dey use am dey hear small small. And the thing wey e dey hear, e no go come dey use am take dey do something well. My people, as all of una know say Yul Edochie put himself for this wahala, e put himself for this igbese, e put himself for this thing, all because of e third leg, all because of wetin dey under skirt, all because of punani when e be say punani full outside. As a married man, even if you want, since una wey be men say, dem say some of them o, I no say all o, since dem say dem no fit stay with only their wife, if you wan shook something put for inside hole, shook am put, then clean mouth comot, enter house, go meet your wonderful wife for house. By the time when you come say you wan shook your stick put for inside hole, at the time you shook am put, you still dey go there, go dey shook am put every blessed day. Na wetin dey come out for inside, na im be this. As I always dey talk, na Queen May, na im me pity for. But no be say I no pity for Yul Edochie. No be say because no father, no matter what, go dey happy say he lost his pikin. Ehen. And me, I'm not happy that he lost his son. Ehen. So I still pity for am. But if they ask me, na Queen May I pity for pass, because this woman don pass through hell. She don pass through a lot for Yul Edochie and his family. And this one don show to a lot of us say that family no just like Queen May at all, at all. Una know say I bring am come give una yesterday, say AY, you people should go to AY Instagram page and Facebook page or his platform. You guys will not see any picture that AY posted about Yul Edochie son that he just lost. Yes, my people, he no post am. He only post that day when everybody dey post the picture. Hi, this is not supposed to happen. But people, when they no wish am happy birthday, when they no post am, that's why I dey always dey talk say, celebrate me when I'm alive. Celebrate people when they are alive, not be when they don go. You come dey write a lot of notes, a lot of notes. He was so nice, he was so kind, he was so this, he was so that. A lot of people did not posted him. January year, January, when the boy celebrated 16 years birthday 2 months ago, nobody posted it. The same thing they did to Davido's son. None of them posted Davido's son, not until that boy lost his life just few weeks after his 3 years birthday. And they now posted it. Everybody was just posted it. Hey, oh, why did this little boy just go like that? The same thing they did to Yul Edochie's son now. So, AY no post am. AY say because him dey vex. Him talk to Yul as brother, him talk to am as friend, that my brother, where you dey shook leg dey go so, e no good. But Yul Edochie no listen, especially as, also as a lot of people talk to Yul, Yul Edochie no listen. They talk to a papa, a papa no listen. So my people, my people, Yul Edochie now, he come enter one chance when he lost a pikin. Now AY don come out, come tell Yul Edochie wetin he wan do for our beautiful Queen May, because he say this pain is just too much. As all of una know say AY dey very close to our beautiful Queen May. Na so he still dey very close to Yul Edochie before. Na Yul Edochie use him hand take spoil everything. But my people, before I continue with this matter, make I first greet una first. Una good morning, good afternoon, good evening, depend on the time you are going to come across this video. May God Almighty bless you for your love. May God bless you for your support. As I always say, as you support me, God Almighty will also send you guys helper to you guys in Jesus' name. Amen. Please, if you know you are coming across my video for the very first time, please do me the favor by hitting on the subscribe button and turning on the notification bell so that whenever I upload a new video, you get notified. And also, don't forget to help me share, like, and comment. And lastly, don't forget to follow me on my Facebook page, Jane Gist. Also, please do me that favor by following me on my Facebook page. God bless you as you do so in Jesus' name. Amen. So, my people, my people, AY don come tell Yul Edochie say he go fight this matter. That he go stand by our beautiful Queen May. That this woman, he don see this woman, say this woman don pass through a lot. As all of una know, Una know say there is no other person wey Queen May follow enter abroad. Na through AY, because na when AY dey do e UK tour show, na our beautiful Queen May take go UK for the very first time. So it shows, even if dem no tell us, it shows say na AY na im dey in support, na im support Queen May, wey be say Queen May take see visa, take come go UK, my people. So AY don talk am now say im go fight for our beautiful Queen May, that im know that e so touching say Queen May son no dey come again. Person, rightful source, when e bring this matter come out, e say AY say e know say Queen May son no dey come back again. E know, but he will take care of this woman. He will fight for this woman. As all of una know, no matter wetin anybody do, as all of una know say Yul Edochie dey go dey use police, dey catch the security for the school, dey catch the principal, catch all of, dey arrest all of them. They are not going to bring back that boy. They are not the cause of the death of that boy. A lot of things dey go on when e dey happen now. Everything wey dey happen now, e no go bring back that boy. The only thing wey this woman need na some people wey e go dey close to her, wey e go dey console her, just as AY talk am now. Wey e go dey console her, wey e go dey give her mind, wey e go dey calm her down. We know it's not going to be easy for her this any moment from now. But gradually, look Davido now. Davido don still get back to his feet and his wife. So one day, one day, Queen May go still get back to his feet, but it's not going to be easy to lost. Davido own na just 3 years. This one is 16 good years. Pikin wey don dey cook for mama, pikin wey don dey sweep, pikin wey don dey give mama water drink. When mama go eat finish, e go carry the plate comot for ground. So my people, AY say e no go lie lie, no matter what wey Yul Edochie do, no matter the fight wey Yul Edochie fight am, so una know say Yul Edochie don fight am several times. E say, but e no go leave Queen May for this thing. E say e no post Queen May son when e kpai, no mean say e no feel am. E say, but e decided not to post it. E say e decided not to post it. E say because posting it will not bring that boy. E say, but wetin e wan do, e dey im mind. E say make Queen May no worry, e no go leave Queen May. E no go leave Queen May. The person wey bring am say, AY say lie lie that even now, na Queen May light go shine pass before sef. Yes, e will shine, but how Queen May go take forget that pikin? Imagine wetin grandpapa talk. Say pikin wey dey excel, people wey dey excel for everything quick quick like that, no dey stay long for life. Imagine. In fact, Judy Austin too do this family o. Judy Austin just sit on top all the brain of everybody for the family. E no come make the family, all of them dey reason well at all, at all. So touching. So touching. When I mean so touching, e get how e be, my people. But nevertheless, may God Almighty strengthen the family. No matter what, we still pray for them. We still leave consoling message for them, for God to give them the strength to bear this loss. And especially a lot of us wey still dey feel am, make God still give us the mind to take bear am. E don happen, true to God, e don happen. I say why I talk say e don happen, e don happen. E say e no go fit talk, come post the pikin now, make e come bring the pikin back. E say e don happen, e don happen. But make Queen May pick up the rest pieces of his life and be close more to God. Na so they say AY talk. God bless you guys. See you guys on my next video. Please help me share. As I always dey talk am, everybody get family problem for body. But na who draw himself come out, na dem dey know. As you take draw a family, take tarnish the name of a family. Na this one your come still worst pass, my people. God bless you all. See you guys on my next video. Bye bye. Ciao, ciao.